abantu asehlala phansi niyandazi kandoyiki ngokoyikiswa andoyiki ngosuke kuthiwe uyoyikwa akabizanga agama kwathi soze nosapha kum mamelani bantu asinto yenzekayo. So namhlanje kuba nje uThimi Murumutu ne but ngubani uThimi Murumutu bantasi masiqala apho sithi background. Mamelani uThimi Murumutu bantase simazi ngoba busy Mendrix ne ungumuntu obusiness yobisi bantase kulanto la KZN enkoku igama lakhe lifanana like uThimi is just his second name, I think a nickname in fact, because sana igama lakhe ingathi ngelamandiya ase-India yaqonda. Ndithe ndilifunda ndaqomba asana ndizawuzithwalisa umthwalo and ke ngoku le yami inhloko yoyothwala imithwalo yabantu. So ke ngoku bantase uThimi lo wabanjwa waconvictwa for into zokushushumbisa iziyobisi. Sharp Chomi simazi kanjalo. Sharp Chomi then ke ngoku laphinda lavela igama lakhe during iZondo Commission yaqonda. Vele igama lakhe during iZondo Commission kwathiwa naku Thimi kwathini yena nobheka icele ngobhururu kwathini yaqonda. But ke mina into zeZondo Commission bantu asanifuna uxoxa andizazi yaqonda. So andifuna uthi kwaphelela laphi okanye yathini into yakhona okanye ndithi zange kwenzeke into andiyazi. Sharp samgqibela ngokuthini General Mkhwanazi wazapha wathi kune-big sihlanu ekhoyo kwathini kwabakho abantu bale big 5 abangabizwa ngamagama. Sharp Chomi andidibanisa ii-pieces ndifuna nani nizidibanisele into endinixelela ngayo into yokuba igama siyayazi and njengoba sisazi igama we know a bit of history as well. Sharp Chomi so ke ngoku into eyenzekayo bantase ngo-2022 there was a case into nokubana kwafikwa eKZN amapolisa arescuesha amantombazana ayi-5. These girls were from Johannesburg. They were found in KZN. Xaba bapromise umsebenzi Thabo Bester style. Bapromise umsebenzi xa befika eKZN after sebepromise le misebenzi baxelelwe yabona ke ntombazana leya icamera leya icomputer uzojonga ku-computer uve bakuthiwa enza ntoni la camera yenze phambi kwala camera lento kuthiwa yenza. Niyayiva masibantasi nto nokubana nansi computer uthatha nomuntu overseas okanye nomuntu olapha eSouth Africa some rich person akuxelele into nokubana avule imilenze camera leya nokuyivulela pha imilenze. So kwakusenziwa loo nto ke ngo-2022 abantwana basuka eJoburg baye eKZN kwenziwa loo nto. So le case ke ngokubantase yale human trafficking ibi-investigator since 2022 yaqonda. Investigator since 2022 ndiyasola into nokubana kwabakho interference here and there, because what do you mean into nokubana iHawks kudala zibanda case ndiyayazi into nokubana ityala liboli but ndinayo into ethi la case ivuswe kukuvuka kwezinto zeMadlanga Commission ivuswe kuba ngokusijongile abantu asesibona into nokubana kwenzeka ntoni. Sharp Chomi so ke ngoku izolo tyurukudu afika was it yesterday na okanye namhlanje yobantase because sana between emagwinyeni and everything it's a lot and ndibed good dates so andizucommit to a date but ubanjiwe tyurukudu afika amapolisa athi akhumbula ngokya akhumbula ngokya wena wathatha abantwana babantu eJoburg wazobenzisa icamera ntontoni andifuna uzibiza ngamagama wazobenzisa ezanto ezenziwe ezifowunini ngonyanyuzela abantu ezifowunini wena wenza loo nto uyayikhumbula loo nto leyo ke ngokomthetho walapha eSouth Africa sithi human trafficking my dear. Wafakwa ezi boys wasiwa phi Bhongweni fakwa ezi boys bantase wayebhongweni and ke ngoku kwavuka nezinye ikhesi mosiyayazi into nokubana ubanjelwa le zivuke ezinye sowuphakathi kuvuke nezinye ikhesi ke ngoku bantase ezincinci phofa zikhoncinci uneziqepheri lo muntu iziqepheri zalo muntu bantase. But we are gonna get into it xa nyani like amapolisa because ngoku like isengamahemhem bantase and ke ngoku andithandi into nokubana ndinike into engamahemhem yaqonda. Andifuni into nokubana ndithi nale okwangoku kusathiwe human trafficking
ne, so sizayibamba apho. And ke ngoku icase ye-human trafficking yile ndinixelela ngayo into nokubana zange wathatha abantu eJoburg wabase-KZN, ufike KZN wathi oyena msebenzi ke nanku, oyena msebenzi nanku. Andiyazi ke babexelelwe into nokubana baza kwenza ntoni bona, but ke umsebenzi bawunikwayo ngulo wam. Shapchomi, so kuloo nto bantase yobana ebanjiwe lo mfo, kuthetheka nento nobana umfazi wakhe usebenza e-crime intelligence. Sharp. Thetheka nento yobana umntana wakhe usebenza e-crime intelligence. Ntombi yakhe. Shapchomi. So kuthetheka loo nto into nokubana siyamazi into nokubana wakhe wabanjela into edibenisene nee-drugs. And ngoku xa uyifunda iprofile yakhe bantase into nokubana ungubani, kuzawuthiwa mhlawumbi construction, kuthiwe what like ezinto ezillegal, kuthiwe what uthe and other businesses. La other businesses nguye iproblem. La other businesses nguye iproblem bantase, because ezo other businesses could be anything. It could be still angabe kanti uyashushumbisa, still angabe kanti usayenzele human trafficking. And ke ngokubanda xa uyi-criminal mos uyafana nomuntu olentoza okwi-career, because uyu improver. Uyayibona le nto nomana hayi leyo bantu bathatha apha eJoburg ayisebenzi, ethi ndiyobathatha noba kuseMalawi. Leyo understand into ndiyithathayo. But ke sikuloo nto ke bantase, kuloo nto yonithi amagama abantu awabizwa. Siyayazi into nokubana nguthini, and uthini siyamazi into nokubana udangerous, and ke ngoku uthini siyamsolve into nokubana involved kule nto yale Big Sihlanu. Big Sihlanu involved. Kusesoshube eSouth Africa. And uthini bantase xa umjongile bantase ufana noNqwane uPablo. Nemazi uPablo Escobar. That's why ndisithi akangawo la mandiya amnyama ase-KZN. Yes yena akakho mhlawumbi ulight kancinci, but akalilele mnyama ngala mandiya ase-India bantase. Uyambona na the way inwele zakhe zikhula ngakhona, uyambona nomana ayiloo ndiya lazi ilanga lase-KZN eli. Wafika apha bantase elizayizayi ndinayo into etshoyo. But I could be wrong, so allegedly. Allegedly wethu into endiyicingayo akho nto allegedly apha, ndiyayicinga loo nto nobana ingaba kanti nyhani wafika elizayizayi njengeGuptas. Niyazi mos iGuptas into nobana zafika apha zifika ngenqanawa, zafika zavuthulula imali yethu gqiba zaphuma out to a private jet. Elela ke mnake. So sizayilandela ke le nto kaThimi, so I think niyirejistarishe abantu asezincwadini zenu as a new module, because sizayilandela, asizuyiyeka tu, sizayilandela. And ke ngoku eza questions zazibhalwa ngoJulius, zingathi zi-exchangewa noKhan, kwathini. Yayikhona into ebhaliweyo phaa ngoThimza. Qha ndisakhumbula uba yayisithini. Kweza zi-screenshot ezininzi zikaGeneral Khan before ebaseka. Eza zi-screenshot ezininzi. Kulaa foni kaKhan. Bantase wayephaa uThimza naye wayezawuphuma kule nto yonke ka-richest general in the country. Oh, I hope you are recovering, my dear, because apho sikufuna khona, sikufuna emablangeni. Sikufuna kuMadlanga Commission. Yo, be well soon. Ndifuna ube right fast. Siyakuthandazela mntasekhaya. Siyakuthandaza because oThimi njengoba sebede bebanjwa nje, ngiyosixelela into emo wena ngoThimi kwi-screenshots zefoni zakho, because wena wathi kuthi kuzawubakho abantu abafayo. Sisalindile ke iza. Ndithetha not as church general ke bantu sandithethi nani. Uyazibukela mos iivideo zam. Ndithetha naye into naye. Siyakufuna mntasekhaya, but yeah, okwangoku bantase zitsho ezikamthizozo, ezikaThimza, sizayilandela.